Ji, assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Ya Cék, arekkán suwal. Toi añárar dec Bormá dec báñgi gelóta, toi Arkan báñgi gelóta, zedúkkun moulovi sáf ókkol, amir sáf ókkol, háfez sáf ókkol, aman sáf ókkol, zedúkkun sáf ókkole e midilum bái bái oró, dhul baijja baijja oró, Allar nam loi oró, duniyair muúntu házir ór. Toi midilumor abasor mazé, dhulor abasor mazé Allar nam gólai diyaró duniyair muúntu nócor gorér itará Facebook, YouTube or mazé. Toi itará suwafor uasse kessú notiza faibo né ze inottún? Toi kessúye háñci háñci der, kessúye hañdi hañdi der, hañdi hañdi gar gana, kessúye háñci háñci gar. Toi inor sombonde itará kessú notiza faibo né suwafor uasse? Toi híinottún aró nizor gún nize Allattú magi aró hásil goittó, yián aró afzol óito fólla ze háñs gorí. Toi hoitó somodde dinottú dine bari zargói. Toi midilum bái bái oró Allar nam loi oró duniyair muúntu házil ór, social mediar mazé házil ódde yián. Toi háñs gorí yián ekká gorí zaintam sair. Yiánor Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Murubbir 2 lombor suwal óiye de. Hóde onora dekór midiyar mazé maincé dhul baijja baijjai, endilla tal baijja baijjai ore naat ókkol gorér, endilla bout dilla zikir askar ókkol gorér, inor mazé itará suwab faibo né? هل أنبئكم بالأخسرين أعمالا الذين ضل سعيهم في الحياة الدنيا وهم يحسبون أنهم يحسنون صنعا. Allah subhanahu wa ta'ala Rasulullah sallallahu alaihi wasallamore khitab gorér. Hóde tamam ummotore e hóbor gán foóñsai do. Tuáñrare añí itarar mutaallik hóbor gán hoiyúm né, قل هل أنبئكم بالأخسرين أعمالا. Amol etibare bicí hósarar mazé táibo de. Yáni bicí amol goríyore hósarar mazé. Amol beggún zaya ói giyói. Amole faida no de, bolke luksan goijjé itarare. Itara bongor duniyar mazé bicí amol goijjé, bicí amol goijjé, bicí ham goijjé. قل هل أنبئكم بالأخسرين أعمالا الذين ضل سعيهم في الحياة الدنيا. Duniyar mazé amol goijjé mogor golot torika loiyóre, golot rastar mazé. Itara ziba hók rasta siba hárai felaiyé. Hók rastar mazé no accíl, golot rastar mazé, gumra rastar mazé itara bicí amol goijjé. وهم يحسبون أنهم يحسنون صنعا. Itara amol gorér de októr mazé itara buzér de, itara ziyán gorér, bicí bála ham gorér, bicí neki ham gorér, ziyánor duara Allah kúci ór, ziyánor duara itara Allar rahámot lot óibo, ziyán gorí itara jonnot óibo, itara mone mone endilla buzíyore ham ókkol gorér, gorér. Walakin kiyamotor maçor mazé Allah beggún dúil banai ruzat. Kiyá? Ham kiyá kobul no goré? Ham yián Rasulullah sallallahu alaihi wasallame ze manhaj ainné, e manhaj mutabek no de. Ótolla, ibá Kuran Corifor mazé Allah hoór. Rasulullah sallallahu alaihi wasallame hádis corifor mazé Bukári Muslim duníwa riwayat goijjé, hotá yiánore taakid gorér, من عمل عملا ليس عليه أمرنا فهو رد. Ze honó kiyé ekkán endilla amol goijjé ziyánor Rosul sallallahu alaihi wasallamor amor nái, yáni Kuran hádisor dolil nái, yián mordud, Allah yián rod goríbo, kobul no goríbo. Toi hísabe ze honó kiyé ze honó cokolor mazé ebadat gorér, dhul baza gorók, nasi gorók, onora dekór, hotá gorí gorí ore itara zikir askar goré. Iín Nobi Kerim sallallahu alaihi wasallamor torika no. Iín loiyóre Islam loiyóre honómikka wasata nái, honómikka iínor honó asól nái. E hísabe beggún mordud ham. Wallahul musta'an. Wa alaikum assalam.